Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana billahi wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa bikum. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha, bân ka'dinto satengnga dâri daqaiqul riya, daqaiqul riya, tarkul amali, dhinèng adhingghâl kalakowan, min ajlin nasi, karna manossa. Sè ca'èpon dhân ghulâ ri'-bâri', riya secara dhahir nèka berarti burung alako bhâghus kèng karna bâdâ orèng. Tojjhuwânna bânnè kèng karna terro majhâuwâ dâri orèng bân nyeppè dâri orèng. Kèng karna todus ka orèng. Berarti kèng bânnè karna Allah, berarti karna todus ka orèng. Abhâjâng duha ka masjid, pas bânnya' orèng burung, pas ta' abhâjâng duha, berarti kèng karna tako' ka orèng. Nèka sè èkoca' riya. Riya secara dhahir. Qala al-Fudail ibn Iyad, qala al-Fudail ibn Iyad, adhâbu bhâsa Imam Fudail bin Iyad. Tarkul amali, dhinèng adhingghâl kalakowan, min ajlin nasi, karna manossa. Riya'un, nèka ka'dinto riya. Wal amalu, bân dhinèng ngalakonè sèttong kalakowan, min ajlin nasi, karna manossa. Syirkun, èngghi ka'dinto syirik. Abhâjâng tahajjud otabâ duha kèng karna bâdâ orèng, malè ya lem abâ' syirik berarti, bânnè kèng karna Allah. Ta' alako kèng karna bâdâ orèng. Nah, karna todus misalnya, berarti riya kassa'. Tako' èalem bi' orèng. Berarti kan terro èalem, ah. Mon sè ta' riya kadhi napa misalnya? Jhâ' bânnya' orèng ongghu, ghi' ngallè dâri orèng kèng terro nyeppèya, misal. Bânnè kèng karna sengka ka orèng, todus ka orèng, terro nyeppè dâri orèng, terro mahoso'a. Itu berarti ta' riya. Wal ikhlasu, bân dhinèng ikhlas, ayyu'afiyakal haqqu ta'ala minhu ma yu'afiya, ka'dinto nyalamettaghi otabâ masehat, masalamet ka dâ' ka sampèyan al-haqqu ta'ala, bhâsa Allah Ta'ala, minhuma, dâri kaduwâna. Tarkul amali li ajlin nas atau wal amalu li ajlin nas. Wa ma'na dzalika, bân dhinèng ma'na ka'dissa', tarkul amali li ajlin nas, anna man, ka'dinto saongghuna orèng, azama, sè akarep bhâsa man, ala ibadatin, atas sèttong ibadah, wa taraka, bân tinggal bhâsa orèng, ha dâ' ka ibadah, mukhafata ayyara, karna tako' ngabâs, ha dâ' ka ibadah an-nasu, bhâsa manossa, fahuwa, maka dhinèng ka'dissa', man azama mura'un, ka'dinto orèng sè riya. Dhâddhi sè èkoca' maksodda tarkul amali min ajlin nasi riya'un ka'dinto. Dhâbuna Imam Fudail, èartè'èn bi' Imam Nawawi bin Umar bahwa orèng sè èkoca' riya nèka ghi orèng sè amaksod ngalako'na sèttong ibadah pas atinggal karna tako' èabâs orèng. Nah, nèka nyamana riya. Berarti ta' alakona karna tako' èabâs orèng. Berarti kèng karna orèng, berarti alako ta' alakona. Li'annahu, karna songghuna man taraka, ka'dinto atinggal bhâsa man, ha dâ' ka ibadah min ajlin nasi, karna manossa. Amma law taraka, anapon law taraka, lamon tinggal bhâsa man, ha dâ' ka ibadah, liyaf'ala, sopajâ ngalakonè bhâsa manossa, bhâsa man, ha dâ' ka ibadah, fil khulwati, è dâlem kabâdâ'ân seppè. Fahadza, maka dhinèng ka'dinto tarkuha liyaf'alaha fil khulwah mustahabbun, ka'dinto èsunna'aghi. Dhâddhi, mon ompamana bâdâ orèng abhâjâng tahajjud neng masjid, bânnya' orèng masjid ondur terro nyeppèya bânnè kèng anu, terro mahoso'a. Misalnya bânnè kèng karna bâdâ orèng otabâ todus ka orèng, berarti kènè bhâghus, kènè justru disunnahkan. Illa an takuna, angèng an takuna, kodhu bâdâ ponapa ibadah faridatan, ka'dinto fardhu wajib, au zakatan wajibatan, otabâ zakat sè wajib. Mon sè fardhu justru nyeppè ta' bhâghus. Nah, bâli ajamaah sakalè, bâli bareng-bareng sakalè, mon sè wajib. Kodhu lakonè sè wajib nèka, cè'. Urusan karna orèng, ta' karna orèng, nèka, cè', wajib, cè', lakon. Au yakuna, otabâ bâdâ bhâsa man, mimman, ka'dinto bâdâ, termasuk dâri orèng, yuqtada, sè ètoro' bhâsa man, sè ètoro' bihi ponapa kalabân man. Fal jahru, maka dhinèng rang-terrangan, fi dzalika, è dâlem ka'dissa' ibadah otabâ amal, afdalu, ka'dinto langkong utama. Mon orèng sè bânnya' ètoro' orèng, lebbi bhâghus èngghi èomomaghina. Misal, ngessèyan pangajiân, orèng bânnya' lebur noro' ngajhi, bâli èomomaghina jhâ' bâdâ pangajiân bhâkal èmolaè bi' kèyaè anu. Otabâ bâdâ sholat jamaah, sholat jamaah mangkèn imamna pasèra, Wah, bânnya' orèng abhâjâng jemaah. Karena imam ghânèka orèng sè èkasennengngè bi' orèng. Kodhu kabâlâ ghânèka. Karena mon pas sembunyi-sembunyi orèng sè èkasennengngè orèng ghânèka berarti orèng pas car-kacer bi' dhibi'ân. Ta' nyambi pangaro sè bhâghus. Jadi, mon termasuk orang yang public figure, mestinya mau mengerjakan apapun saja yang melibatkan orang lain dan membuat orang lain bisa ikut juga. Kalau itu manfaat baik, maka lebih baik diumumkan. Fal jahru fi dzalika afdal. Wa minha, man ka'dinto satengnga dhâri daqaiqur riya, hikayatul a'mali sholihati, dhinèng acarèta otabâ nyarèta'aghi bânnya'-bânnya' kalakowan sè bhâghus. Allati waqa'at, sè tèbâ ponapa allati fi azmanin madat, è dhâlem bânnya'-bânnya' bâkto madat sè ampon kadhimèn ponapa azman. Walam yash'ar, mon sya'ura yash'uru, berarti walam yash'ur, bân ta' arassa, bân ta' pangrasa, biha kalabân al-a'mal as-shalihat ahadun, bâsarè sèttong orèng, illa li gharadin syar'iyyin, angèng karna tojjhuwân sè abhângsa syara'. Termasuk los-alossa niyat, los-alossa riya, nyarèta'aghi kalakowan bhâghus sè pon èlakonè lambâ'. Nah, dhâddhi kecuali karena tojjhuwân syariat. Conto misalla, ma'lè orèng nèro. Pengaruhna besar, misal bâdâ sèttong orèng ngalamin ketika istiqomah ibadah, sholat, baik maca sholawat, adzikir, otabâ adzikir sè laèn, maca Qur'an, abhâjâng duha istiqomah, tahajjud istiqomah, ternyata memiliki pengaruh besar keistiqomahan gitu. Ma'lè orèng padâ nèro. Nah, tidak ada masalah, nèko berarti koca' gharadun syar'iyyun. Mon sakèrana ta' kèra bâdâ orèng nèro, rè kan, otabâ ghun, iyâ, bâ'-abâ'na orèng biyasa, tadâ' orèng nèro. Tèkala bhâi kacarèta, misalla tadâ' apana, berarti padâ koca' riya kan. Fa inna hikayataha, maka karena saongghuna carètana, nyarèta'aghi ibadah atau a'malus sholihat, bi ghairi gharadin syar'iyyin, kalabân laènna tojjhuwân sè abhângsa syara'. Yaruddu ka'dinto madâteng. Yariduha ila surati. Mon aradda, mon ini aradda, aradda af'al, aradda yuriddu. Yuriddu ka'dinto madâteng ponapa? Bi ghairi gharadin syar'iyyin al hikayah. Ha dâ' ka al-a'mal as-shalihah ila suratir riya, dâ' ka bentuk riya. Biha kalabân hikayah. Nyarèta'aghi, karena nyarèta'aghi amal-amal bhâghus nèka ècarèta'aghi tanpa maksud sè bhâghus, ma'lè ètoro' bi' orèng bân sè acarèta bânnè orèng sè berpengaruh sè ghâmpang ètoro' bi' orèng. Nèka biyasana ghâmpang aghâbây ka riya. Engko', adhu, ngèng-ngèngan abhâjâng tahajjud bân malem. Wuh, kobâsa. Nah, tojjhuwânna bânnè ma'lè ètoro', ma'lè kaangghuy nampa'aghi kalakowanna abâ'na, istiqomana abâ'na, nèka ta' bhâghus, nèka berarti bisa madâteng ka bentuk riya. Hala amaliha, è dâlem bâkto otabâ è dâlem kabâdâ'ân ngalakonè al-a'mal as-shalihah. Wa min wasiyati Sayyidi Ali Al-Khawas, bân ka'dinto satengnga dâri wasiyat Sayyidi Ali Al-Khawas, rahimah, moghâ-moghâ bellas dâ' ka Sayyidi Ali Al-Khawas, Allahu, pasal Allah Ta'ala, li ashabihi, dâ' ka bânnya'-bânnya' sahabat Sayyidi Ali Al-Khawas, ay talamidzihi. Ihdharu minat tasmi'i. Napa wasiyat Ali Al-Khawas? Ihdharu, waspada sampèyan kakabbhi otabâ ngastètè sampèyan minat tasmi'i, dâri mangèdhing, dâri mangèdhing, bi a'malikum, kalabân bânnya'-bânnya' kalakowanna sampèyan. Fa innahu, maka saongghuna, fa innahu, karna saongghuna tasmi' bi a'malikum yubtilu, ka'dinto mabâtal ponapa tasmi', ha dâ' ka a'malakum, karriya'i, hale akadhi riya, ala haddin sawa'a, atas batasan sè padâ. Dhâddhi dhâbuna Ali Al-Khawas èngghi, la ta' osa la-kabâlâ ka orèng. Mon ngalakonè sèttong kalakowan istiqomah, ta' osa la-kabâlâ ka orèng. Orèng mon cè' pon ngèdhingngaghi, mon cè' la tao abâ' istiqomah, bi' orèng la ètemmo. Orèng pagghun tao. Kama saraha, kadhi bhârâng saraha sè ajellassaghi pasal Ali Al-Khawas bihi. Kama kadhi bhârâng saraha sè ajellassaghi bidzalika kalabân ka'dissa' ma al-hadis, ponapa hadis. Nah, lakin, tatapèna, litasmi'i ka'dinto èkandi' mangèdhing amal, amal kalakowan dawaun dhinèng obat. Wa huwa bân dhinèng ka'dhissa' dakwah, an yandama, ka'dinto kodhu kasta. Al-abdu pasèra sèttong kabulâ ala dzalika atas ka'dhissa' tasmi', wa yatuba bân kodhu atobhât pasèra abet min dzalika dhâri ka'dhissa' tasmi' taubatan shadiqatan kalabân tobhât sè lerres sè bhendher. Bi annahu kalabân saongghuna orèng abet la ya'udu ka'dinto ta' bhâkal ngolangè pasèra abet, bi sam'i ahadin minan nasi bi amalin min a'malihi. Napa nèka? Bi tasmi'i ahadin mestèna bi sam'i. La ya'udu ta' bhâkal ngolangè pasèra abet bi sam'i ahadin kalabân, la'alla shawab nèka, kalabân ngèdhing sèttong orèng minan nasi dhâri bânnya'-bânnya' orèng, bi amalin kalabân sèttong kalakowan min a'malihi dhâri bânnya'-bânnya' kalakowanna abet. Dhâddhi carana kaangghuy mabiyasa dhungèng nyarèta'aghi kalakowan abâ' andi' kabiyasaan istiqomah ngatammaghi Qur'an bân sabulân, misal. Ta' osa kacarèta ka orèng. Mon jhâ' la biyasa carèta nga' ghânèka bâdâ obat bisa tambâi. Pertama, pangrasa kasta atas carèta sè ècarèta'aghi. Sè nomer dua, dhuli atobhât ka Allah, nyo'on sapora. Kalabân niyatan kaangghuy ta' ngolangè ngabâlâ ka orèng polè. Nah, tako' mè' pas tadâ' ghunana kèya. Idit taubatus shadiqatu, karna dhinèng taubat sè bhâghus, sè bhendher, tamhu ka'dinto, sè lerres tamhu ka'dinto ngosot ponapa taubatus shadiqah, tilka zillata dâ' ka katalècèran ka'dissa'. Dhâddhi, taubat sè bhendher bisa maèlang dhusa. Fa idza taba, maka lamon atobhât pasèra abet kadzalika ka'dinto ka'dissa', taubatan shadiqah, raja'a, maka abâli al-amalu, ponapa kalakowan, shahihan ka'dinto hale bhâghus, bi masyiatillahi ta'ala, kalabân kasokan Allah Ta'ala. Tatobat. Misal ngennèng juara, napa polè ngennèng juara neng lomba, ta' osa kabâlâ, kassa', mestèna orèng bhâkal tao. Otabâ andi' kaistiqoma'an, apa ta' osa kabâlâ, orèng bhâkal tao. Karna mon kabâlâ nèka bisa madâteng parasaan riya' dâ' ka kalakowan è bâktona abâ' ngalakonè. Wa mislu dzalika kamatsali rajulin kana shahihul jismi. Wa mislu dzalika bân dhinèng ompamana, wa matsalu dzalika bân dhinèng parompamana ka'dissa' tasmi'. Kamatsali rajulin èngghi ka'dinto akadhi parompamana sèttong orèng kana sè bâdâ pasèra rajul shahihal jismi ka'dinto sehat bhâdhânna. Tsumma thara'a maka karè-karè anyar dâteng alaihi atas rajul maradun ponapa panyakèt afsada sè arosak ponapa marad sihhatahu dâ' ka kasehatanna rajul. Fasta'mala dawa'an, maka ngangghuy pasèra rajul dawa'an dâ' ka obat nafi'an sè amanfaataghi. Fa azala, maka maèlang Allah pasèra Allah Ta'ala bihi kalabân dawa', sabab dawa' dzalikal marada dâ' ka panyakèt ka'dissa'. Wa 'ada bân abâli al-jismu ponapa bhâdhânna ka'dissa' bi fadlillahi Ta'ala kalabân fadl otabâ kaotama'an Allah Ta'ala ila hali sihhatihi dâ' ka kabâdâ'ân sehatta jisim. Dhâddhi begitu. Dhâddhi bânnya' ghânèka. Mon neng sè dhisa. Engko' alhamdulillah, sadhâjâ bi' Allah èparèng kasempatan kaangghuy tekka' ghun samakra ngajhi bân arè. Kan mangèdhing berarti. Tasmi' kassa' bisa maèlang ghânjhârânna. Ta' osa kabâlâ. Dhâddhi Allah pagghun moghuin bân nomer dua, napa sè èkakarep ampon èpategghâ bi' Allah kalabân istiqomah kassa'. Sè penting abâ' pas terros alako. Orèng sè biyasa tasmi' nga' ghânèka mangèdhingngaghi amal ibadah sè istiqomah ka orèng laèn macarèta'aghi. Bisa ètobhâdhin. Tobhât kalabân cara ghi kasta sè nomer dua, ajhânjhi kaangghuy ta' ngolangè polè acarèta. Ghi padâ'aghi bân orèng sè asalla bhâdhânna sehat, abit-abit pas ècapo' panyakèt. Nah, pas ngènom obat, akhèrra bhâdhânna bisa abâli ka sehat polè. Nah, fa'ulima anna litasmi', fa'ulima maka èkaonèngè anna litasmi' ponapa saongghuna ka'dinto èkandi' mangèdhing. Nah, mangèdhingngaghi amal, dawa'an ponapa obat. Bikhilafir riya'i kalabân abhidhâ'ân riya', li'annahu karna saongghuna riya' yufsidu ka'dinto ngalakonè ponapa riya' al-amala dâ' ka kalakowan min aslihi dâri asal riya'. Tasmi' bân riya' nèka laèn. Mon riya' kan tekka' ta' èkabâlâ sèttro ya lemma, bân. Dipagghun arosak amalla. Mon ghun ngacarèta kan kadhâng bâdâ ghun ngacarèta ta' terro yalem, kèng ghângghu ro ta' nemmo sè èkacarèta, èkacarèta. Engko' alhamdulillah, satèya bân malem andi' kasempatan ngajhi Qur'an tekka' ghun samakra. Ta' andi' niyatan terro yalem, monggo. Berbeda dengan riya'. Mon riya' kan berarti penyakit Ingin dipuji oleh orang atau ingin kelihatan baik lah, alim dan lain sebagainya. Itu ghânèka sè merusak dâ' ka amal kalakowan. Ghun tasmi' kan bisa èobâtin. Mon riya' tadâ' malarat. Nah, wa minha bân ka'dinto satengnga dâri daqaiqur riya'i qat'ul mazahi al-mubahi ka'dinto megghâ' aghâjâ' al-mubahi sè èkèngèngaghi idza dakhala lamon maso' man pasèra orèng yastahyi sè todus pasèra abet minhu dâri man. Termasuk dâri los-alos liya. Mon cè' biyasa aghâjâ' ngèng-dungèngan aghâjâ' sampè'. Wah, bâdâ orèng sè katodus, wah, ambu aghâjâ'. Termasuk riya. Riya sè alos. Bâh, tako' cangkolang. Jhâ' rèng mon ghun aghâjâ', pokon bânnè aghâjâ' endu-tandu'an, ta' kèra cangkolang, mon aghâjâ', mon ghun ngèng-dungèng. Ollè dungèng ilmiah. Dhâddhi, bâdâ sè ra bhâi aghellâr, biyasa aghellâr, tapè aghellâr sè ilmiah bisa, ta' masalah. Karena al-mazah nèka mubahun. Aghâjâ' nèka ollè hokom. Sè misal apa bâdâ orèng sè katodus, wah, ambu aghâjâ'. Ambu sè congol-congol, padahal orèng longo, cuma ollè malos-malos. Orèng sè longo, los-malos. Berarti kan bisa munafik ini. Atèna cè' longor bân pèkkèranna ternyata pas los-malos sè adâ' orèng. Dâ' budi pahu nyongkor, anu, nyèngkor. Nèng lebbi budina. Jadi ta' ollè, termasuk los-alos riya' nèka berarti ambu aghâjâ', aghâjâ' dalam kategori yang diperbolehkan ketika bâdâ orèng sè katodus. Wa qad kana al-Fudail ibnu Iyadin, bân bâdâ pasèra Imam Fudail bin Iyad, rahimahu, moghâ-moghâ bellas ghâ' ka Fudail bin Iyad. Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala yaqulu ka'dinto adhâbu pasèra Fudail bin Iyad. Napa dhâbuna? Lau qila lamon èdhâbuwâghi, ponapa anna Amirul Mukminina, saongghuna pemimpin orèng mukmin otabâ Amirul Mukminin, dakhilun ka'dinto maso' alaika dâ' ka sampèyan as-sa'ata è bâkto ka'dinto. Otabâ è sèttong bâkto, fasawwaitu maka marata bhâdhân kaulâ, mabhâghus bhâdhân kaulâ, lihiyati dâ' ka janggu' bhâdhân kaulâ, biyadi kalabân tanang bhâdhân kaulâ. La khiftu maka tako' kobâtèr bhâdhân kaulâ an uktaba dâ' kodhu ècatet bhâdhân kaulâ fi jaridatil munafiqin è dâlem daftar orèng-orèng munafik. Coba bâdâ orèng, "Wiyâ, kiai, kiai, kiai." Nah, pas marè karna kiai rabu, pas nes medines kok masogok misalnya, atau petojun pas pan masopan, pas nonduk, mulul toron orèng nyongkaran. Nèka mesthèna dhâbuna Fudail bin Iyad, pakobâtèr orèng sè nga' ghânèka tako' pas ècatet orèng munafik. Cè' aslina laghâr-bâlaghâr kèng karna bâdâ orèng sè anu katon lem-malem, nah, empon kalabâ. Tapè cè' bâdâ orèng rè cè', ya, tampa' lowar cè' la tadâ' sè pen-sempen, mola lowar la longor nga' cè' lowar la tadâ' cè' bâdâ. Bâdâ orèng sè bermuka dua, jâ, naudzubillah, bermuka dua, lowar katon alos ta' ka peraturan, dâlem ghânèka coba. Bhunten, ongghuwân, coba dâlem. Lowar alos. Wah, ghi' rèpot kènè. Dhâddhi, mon bâdâ orèng cè' kepribadianna nèka berarti cè' anu, napa, humoris, vulgar, kassa' ampon tadâ' sè èsempen. Ghânèka lebbi bhâghus katèmbhâng orèng sè, ya, bagaikan api dalam sekam. Lowar alos katon dâlem nga' coba berarti. Dhâbuna Fudail bin Iyad nèka berarti ghi' dâ' nèka, mon ompamana ghulâ bân sampèyan pas dâlem kabâdâ'ân sè biyasa, pas bâdâ orèng sè bhâghus, pas katon theng-maghântheng, ghânèka pakobâtèr keinginan nga', perasaan nga' ghânèka. Kodhu terros theng-maghântheng, kodhu tampil sè bhâghus, kodhu anapa. Nèka pakobâtèr perasaan nga' ghânèka, karena tako' kita hanya menambah daftar orang-orang munafik. Maka tampilkanlah apa adanya. Nah, be yourself as you are. Begitu maksudnya. Jadilah dirimu sebagaimana kamu ada. Kun anta tazdad jamala. Jadi maksudnya, kun anta tazdad jamala. Jadilah dirimu sendiri, maka itu akan melahirkan, menambah inner beauty bagi Anda, akan menambah kecantikan pribadi Anda. Ketimbang dibuat-buat. Dâlemma coba. Otabâ bângkai, pabhâthang, lowar pas, anu, katona malaèkat. Wah, ampon, kènè bânnya' perrèn, kènè. Sènga', non. Luar biasa, Cong. On. Fala taqta' ya akhi al-mazhal, fala taqta', maka jhâ' mekka' sampèyan, dhâbuna Fudail bin Iyad. Ya akhi, o tarètan bhâdhân kaulâ. Al-mazah, Al-mazha dâ' ka ghellâr al-mubah sè èkèngèngaghi li dakhilin, karna bâdâna orèng sè maso' alaika atas sampèyan. Mon ghellâr, pas ghellâr. Mula biyasa teka bâdâ kèya, tanongguan, nè, mon temmo, wah, la ghellâ', la ghellâ', wah, wah, kèng ghuna ghellâ' terlalu rajâ, kan bâdâ etikana kèya. Sè koca' takoh-kohan kan berarti bâdâ etikana kèya, termasuk makruh. Nah, mangkana, ya ghellâ' kèya. Illa biniyatin shalihatin, nangèng kalabân niyat sè bhâghus. Dhâddhi, mon niyatta bhâghus, misalla kèyaè nèka orèng karismatik, abâ' nèka kèng karna amolja'aghi kèyaè, tako' tersinggung kèya ta' masalah. Mungkin tako' abâ' nèka èangghep orèng sè cangkolang, longor bi' kèyaè, nèka laèn, nèka sala. Mangkana mon teppa'na aghellâr abâ', biyasa aghellâr. Tekka' la bâdâ kèyaè, misal pa biyasa aghellâr, otabâ ambu aghellâr kèng karna niyat ngormatè kèyaè. Tako' mè' cangkolang ka kèyaè. Mungkin ghun karna abâ' nèka terro paddhângnga ka kèyaè nèka orèng bhâghus, wah, ghânèka sè kalèro. Nah, fa inna khirqa namusil abdi. Indaman fa inna khirqa namusil abdi, karna songghuna ngobbhâr bâtek jhubâ'ân sèttong kabulâ. Namus nèng ma'nana nyamo' rengngè'. Indaman è sèttong orèng yastahyi sè todus pasèra man minhu dâri, pasèra abet minhu dâri al-abd, minhu dâri man, aula ka'dinto langkong otama min irtikabihi dâri ngalako'na abet sifatan nifaqi dâ' ka sifat kemunafikan. Dhâddhi begini, katèmbhâng abâ' nèka munafik, maka lebih bagus arowa orèng alongor. Lebih bagus kayak ghânèka. Artèna, tampilkan apa adanya kita, yang penting tidak mengganggu dan merugikan orang lain. Ketimbang kita berusaha ketika ada orang lain menampilkan kepribadian yang lain dengan menggunakan topeng, tapi kita tercatat sebagai orang munafik, ini kan berarti jauh lebih terhina. Jadi, bhender sè can kaulâ, tampilkan kita sendiri apa adanya sesuai dengan kepribadian kita sendiri. Seperti apapun, yang penting tidak merugikan dan mendolimi orang lain. Walaupun orang lain menilai kita seperti apa yang kita tampilkan, lebih baik ketimbang kita dinilai orang lain baik, tetapi hakikatnya kita termasuk orang munafik begitu. Nah, wa minha bân ka'dinto satengnga dâri daqaiqur riya az-ziyadatu fil itraqi. Ka'dinto nambâ fil itraqi è dâlem mabungko' wal khusyu'i bân khusyu' li dukhuli ahadin karna maso'na sèttong orèng minal akabiri dâri bânnya'-bânnya' pambessar wa ghairihi bân laènna akabir sè mabungko'. Cobi talebbi mungkin misal ngormat, ih, pas ngormat, tao sapa? Woh, cè' ngormat. Kènè' koca' feodal, mon coba orèng-orèng mangkèn koca' feodal, tradisi feodal. Ya kan, orèng kadhâng ta' bisa membedakan mana tradisi feodal, mana sifat ta'zim. Akadhi ya santrè ka kèyaè nèka kan biyasana mabungko' kassa' ta'zim, bukan feodal. Berbeda dengan orèng biyasa, misalnya di luar interaksi santrè morèd, santrè kèyaè. Nèka pas bâdâ orèng pambessar andi' pangkat, wah, cè' mabungko'na bân. Ghun malè sèngko' orèng sè sopan, malè èalem bi' orèng sè andi' pangkat. Nah, ini kan berarti kan munafik seperti itu. Termasuk orèng riya' kènè maksudnya. Termasuk orèng riya', ghun polana mon bâdâ anu, pas cè' mabungko'na sakalè. Ngormat, ngormat nèka ta' harus pas cè' mabungko'na ngormat. Ngormat nèka bâdâna lem atè sèttona. Kèng ghun tradisi misal membungkuk sedikit, menundukkan kepala, itu kan simbol daripada ketundukan hati atau ta'dhimul qalbi. Ngagungaghi atè. Wa kana qad kana bân bâdâ Sayyidi beserta tuan bhâdhân kaulâ Ali Al-Khawas rahimahullahu ta'ala yaqulu ka'dinto adhâbu, napa dhâbuna, "Idza dakhala lamun maso' ala ahadikum atas sala sèttong sampèyan kabbhi amirun pon apa pemimpin, wa fi yadaihi bân ka'dinto è dua tanganna, ya dua astana amir, sabhatun dhinèng tasbih, yusabbihu sè atasbih pasèra amir, ya kalabân sabhah, fala yadum, fala," ini kebanyakan sekali. Fala yadumuha atau fala yadumha. Ta' bisa tan mon ngoca' fala yadumha, kecuali misalnya, oh, èngghi bisa dhâddhi jawab, misalnya gitu, dhâddhi jawab majzumun bisukun, karena faltaqa sakinani Wa huma harfu illatin wau, dumu, yadumu wau, wal mimu, pas hudifatil wau. Fala yadum huwa, fala yadum, maka jhâ' nerrossaghi, nah, pasèra ahad, ha dâ' ka tasbih. Fi yadihi illa bi niyatin shalihin, neng. Idza dakhala ala ahadikum amirun wa fi yadihi. Oh, wa idza dakhala, maka lamon maso', idza dakhala, lamon maso' ala ahadikum, atas salah sèttong sampèyan, amirun, ponapa pemimpin. Wa fi yadihi, bân ka'dinto è tangan ahad, sabhatun, tènèng tasbih, yusabbihu, sè atasbih pasèra ahad, yusabbihu, sè hale atasbih pasèra ahad, biha, kalabân sabhah, fala yadumha, maka jhâ' nerrossaghi napa sèra ahad, ha dâ' ka tasbih, fi yadihi, neng tanang ahad, illa bi niyatin shalihatin, kalabân niyat sè bhâghus. Mon ompamana abâ' sibuk neggu' tasbih, otabâ neggu' Qur'an. Abâ' bâdâ kèyaè otabâ pembesar entar ka abâ'. Nèka ambu ghâllu. Ambu, nèka tata krama nèka. Tata krama, ambu ghâllu. Nèka dhâbuna Imam Nawawi padâ neng kitab Adzkarun Nawawi, karang Imam Yahya bin Syarifuddin An-Nawawi. Ketika jelas neng kitab Adzkarun Nawawi kassa'. Tatkala maca Qur'an, misal maca Qur'an otabâ adzikir, mon pas bâdâ orèng nyapa otabâ bâdâ orèng ngellak salam, ambu ghâllu jawab salam, marè kènè terrossaghi. Mon pas bâdâ orèng adzikir, bâdâ orèng maca Qur'an, orèng arit-wirit, pas bâdâ orèng ghuru abâ' otabâ pembesar otabâ penguasa dâteng ka abâ', ambu ghâllu. Misal ta' ambu, berarti ta' anapa kèya, tapè kalabân niyat sè bhâghus, la. Tako' mè' pegghâ' misal, tapè lebbi bhâghus ambu ghâllu. Nèka tata krama, tata krama. Wah, bâdâ orèng, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," lèngghi, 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 ngajhi teppa'na abâ'. Ghi' ngajhi kono. Pamon, ghuru rèya, pamon. Malè sèngko', oh, orèng rèya cè' istiqomah ngajhi rèya, tèka' bâdâ engko' ghi' bâkal ta' bisa ganggu. Ah, tako' mè' bahariya roh. Bâli ambu kadâ', nyettel atè nyaman. Tèya tasbih, adzikir, awirid, ngajhi Qur'an, bâ bâdâ orèng, ambu ghâllu sakejjhâ', lajânè kabhutowan orèng kènè', marè kènè' ka pas terrossaghi. Kajhâbhâ jhâ' la biniyatin shalihatin, kalabân niyat sè bhâghus maksudda. Tako' mè' anu, mè' pegghâ'. Wal yahdhar, bân beccè' ngastètè, ya. Ahad, min ayyakuna, dâri kodhu bâdâ. Pasèra ahad, min ahad jalisan ka'dinto. Orèng sè alèngghi yadhaku, sè aghellâ' pasèra ahad, otabâ jalis. Wa huwa, ladhinèng ka'dissa' ahad, ghafilun ka'dinto loppa anillahi ta'ala, dâri Allah Ta'ala. Bân dhâbuna Ali Halwas kèya, jhâ' nya'-bânnya' aghellâ' mon sakèran loppa dâ' ka Allah. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan nèka kodhu senantiasa terros ngastètè, ju'-toju' samè aghellâ', tapè atèna loppa ka Allah. Fayadkhulu, maka maso' alaihi atas ahad, amirun, ponapa pemimpin, faya'khudhu, maka mondhut pasèra ahad, as-subhata, dâ' ka tasbih, biyadihi, kalabân tanang ahad, fayusabbihu, maka atasbih pasèra ahad, biha, kalabân subha, illa biniyatin shalihatin, angèng kalabân niyat sè bhâghus, haruban, halè buru, minal wuqu'i, dâri tèbâ, fir riya'il mukhbiti lil a'mali, è dâlem sifat riya' al-mukhbiti sè maghuggur lil a'mali, dâ' ka bânnya'-bânnya' kalakowan. Lah, ghânèka jhâ' jelas ghânèka. Kodhu ngastètè dâri abâ' nèka ghus mabhâghus ka orèng. Nah, ghi asal ta' santai. Ngèdhin bâdâ Qur'an. Atau ngèdhin bâdâ tasbih. Pas bâdâ orèng maso', "Assalamualaikum." Pas kala' Qur'an atau pas kala' tasbih, pas dikir. Lah, ghânèka riya' ghânèka. Dâ' ghunana. Mon ghânèka santrè bânnya' nè. Neng lè mara kèrèman, neng agak cuman, "Allahu Akbar, assalamualaikum," rèng towana. Duh. Riya', tapè ta' rampung kè ajhâr lu-ghâllu. Ajhâr lu-ghâllu. Kaangghuy masemangat. Di budi nonton ambu. Malah yang kepan, bi' rèng towana, yang kodhu. Karena ghulâ bân sampèyan pon ajhâr tasawuf, ghi ngastètè pon. Lebih bagus menampilkan apa adanya ketimbang kita bertopeng. Karena Allah nèka tao kèsèna atè, nèka ghânèka pon. Nah, tapè mon cè' apa adanya, mon cè' la bhâghus, ya bhâghus, pagghun. Mon apa adanya ta' bhâghus, ghi pas tampil bhâghus, ghânèka sè bertopeng. Wa daqa'iqir riya'i, bân dhinèng los-alos riya', katsiratun ka'dinto bânnya', madzkuratun tor èsebbhuttaghi, fi kutubil qaumi, è dâlem bânnya'-bânnya' kètab sèttong kaum. Fa'lam, maka onèng sampèyan, dzalika dâ' ka'dissa', al-madzkur min daqa'iqir riya'. Ya akhi, tarètan bhâdhân kaulâ. Terros wahdhar bân tè-ngatè sampèyan otabâ waspada sampèyan aidan halè polè min adzal khalqi dâri nyakè'è makhluk. Fa innahu karna songghuna adzal khalqi sammun, minas sumumil qatilati ka'dinto satengnga dâri racon-racon sè bisa matè'è. Nèka kita itu oleh agama kita Islam itu disuruh memiliki sikap waspada kaangghuy nyakè'è makhluk. Makhluk nèka bânnè ghun padâ manossana. Kèbân padâ. Kalaupun misalkan boleh dibunuh menurut versi syariat, tapi bunuhnya kodhu syar'i kèya. Misal nga' tèkos bânnè pas èobbhâr kalakon sakonè' pas patè'è. Nah, kan èngghi. Nah, lagi sèksa'a. Misalnya nyambelli dhâbuna Nabi, "Falyuhidda syafratahu, syafratahu," kodhu patajem ladhingnga. Sè ta' les-les sasèngghân ta' muncul pangrasa sakè'. Ini kan berarti etika di dalam Islam. Nah, nèka menghormati kèbân. Lingkungan padâ. Kita ndak boleh melakukan penebangan secara legal dan itu kemudian bisa berdampak terhadap, èngghi, napa èngghi, napa, termasuk èngghi, termasuk kerusakan ekosistem, termasuk juga longsor, banjir, dan lain sebagainya. Nèka sè dhâbuna ghuru dhân kaulâ, Kiai Muhammad Al-Fayyad nèka mangkèn sè mulang tentang, nah, fiqhul bi'ah apalagi. Èngghi, anu, hifdzul bi'ah. Karena hifdzul bi'ah nèka tidak hanya persoalan syariat, tapi akhlak juga, tasawuf juga itu peduli dengan dalam bentuk kita harus hati-hati, waspada dari menyakiti makhluk. Makhluk nèka berarti bukan hanya manusia dan hewan, tetapi juga lingkungan, bagian dari makhluk. Sehingga tidak berakibat mencelakai terhadap makhluk yang lain. Akadhi longsor, yang kedua banjir dan lain sebagainya. Karena itu termasuk apa? As-sumumul qatilah, racun yang membunuh itu. Qala al-Imam Sahl, adhâbu pasal Al-Imamu Sahlun. Imam Sahl rahimahullahu ta'ala, moghâ-moghâ bellas bhudhâ ka Imam Sahl, Allahu ta'ala, besar Allah ta'ala. Amin. Innama hujibal khalqu, parcomana hujiba ètotop, al khalqu besar makhluk, anil wusuli dâri dâpa' dâ' ka Allah, wa musyahadatil malakuti bân nyaksè'è karajâ'ânna Allah, bisyai'aini kalabân dua parkara. Su'it tu'mati, su'it tu'mati berarti jhubâ' dhâ'ârna, wa adzal khalqi, ghi berarti haram dhâ'ârna maksud, wa adzal khalqi bân nyakè'è makhluk. Sè dhâbuna Imam Sahal, orèng nèka bhâkal ètotop dâpa' dâ' ka ajunanèpon Allah, bân ta' bhâkal nyaksè'è kakarajâ'ân kakobâsaan Allah neng akhèrat. Bisa-bisa ghi neng è dhunnya nèka èpamokasyafah bi' ingkisyaf bi' Allah kalabân dua parkara. Pertama, ngakanan bhârâng haram. Nèka carètana lambâ' Abu Yazid Al-Bustami, ghi' bâkto omor 10 taon, ya, sambi bi' paman ghi' bâlân-jhâlânan atawaf ka Masjidil Haram, Ka'bah. Ngaghâ ajhâlân, kassa' labu. Ngaghâ ajhâlân, labu. Ajhâlân polè labu, ajhâlân labu. Tanya'aghi bi' pamanna ka sèttong rahib. Ma' bisa labu tang ponakan nèka bâktona ajhâlân labu, ajhâlân labu. Dhâbuna rahib, ghânèka ngataowè ka malaèkat. Mon terro ta' labu kadhi napa, coba ngala'aghi korma dina orèng jhâ' amèt. Nah, bârâs ghânèka dhâ'ârraghi pas. Dhâ'ârraghi, ngala'aghi, ngèco'aghi, sabâi ghun dhâ'ârraghi ka Abu Yazid. Èghibâ atawaf polè, ternyata ta' labu sakalè. Anapa polè? Malaèkat sè paddhâng la ta' paddhâng, karena terhijab dari bhârâng haram. Nah, ini terhijab dari bhârâng haram. Kaangghuy mabâli polè, ghi sarè tokang sè andi' kan korma ghânèka pas nyo'on ridha. Akhèrra pas paddhâng polè ka malaèkat. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan bisa terhalang dari kakobâsaan Allah, dari kakobâsaan Allah, bahkan dari Allah nèka. Ghi gara-gara adhâ'ârân bhârâng haram sè nomer dua, senneng nyakè'è orèng, senneng nyakè'è makhluk, senneng nyèksa makhluk. Nah, lambâ' bânnya' carèta nèka orèng bisa maso', orèng nè'-binè' Majusi bisa maso' sowarghâ karena nyalamettaghi kocèng. Karena nyalamettaghi kocèng sè kacellepan, lapar bâkto ghânèka, itu pancèn ojhân terros. Nyalamettaghi kocèng pas èpakanè, nèka sehat polè, bisa maso' sowarghâ, ètarèma, èsapora bi' Allah. Lah, èngghi ghânèka gara-gara kocèng. Gara-gara kocèng. Kan berarti ghânèka berarti, ya, termasuk, napa? Èngghi ar-ra'fatu bil hayawan. Termasuk juga dhâggi' bisa menjadi penyebab terhalangnya kita dari dâpa' ka ajunanèpon Allah, onèng dâ' kakobâsaan Allah, èpaèngkisya bi' Allah, mon melakukan penebangan rang-sabhârâng. Mon ghi' kajuna dhibi' pendhânan. Nah, tapè tekka' kajuna dhibi' harus mempertimbangkan longsor apa ndak akibatnya, banjir apa ndak akibatnya. Nah, dhâddhi, bahasana Gus Ulil ghâruwa, Wahabisme, Wahabi dalam lingkungan itu, dalam penebangan itu ndak boleh maksudnya. Nah, maksudnya pas ta' ollè tebang sakalè maksudnya. Ollè kèya kèng ghun pertimbangannya. Mon dhin dhibi', mon dhin orèng laèn, ya ta' ollè. Ta' ollè dan bah nebbhâng bân-sarombân. Moghâ bân-sarombân kan bhungka'an. Bahkan lambâ' Nabi Muhammad nèka sèttong bâkto pernah tapangghi bhâreng sahabat bân janazah sè èosong. Nabi marèksanè ka sahabat, "Apa rowa, anu, sè po'-limpo' orèng janazah mayyit ka'dinto Rasul?" Akhèr dhâbuna Nabi, "Mustarih wa mustarah, mustarih wa mustarah, mustarih wa mustarah." Iyâ, mayyit ro bhâkal dhâddhi orèng sè istirahat otabâ orèng sè èpaistirahat. Akhèr sahabat atanya, "Famal mustarah ya Rasul?" Ajâwâb apa sarèna, "Napa sè koca' mayyit ghânèka bisa èpaistirahat, Rasul?" "Fa innal mayyital mu'min yastarihu min nasabid dunya wa adzaha." Orèng mayyit, orèng sè matè mon mukmin bân bhâghus salama odi'na, maka bhâkal ketika matè dia bhâkal salamet, bhâkal istirahat dari karèpotna bân karowetna dhunnya. Bân parkara-parkara dhunnya sè kadhâng nyakè'è ka atèna, ka parasa'anna, bhâkal istirahat mon orèng mukmin sè matè sè bhâghus. Wa ammal mustarih yastarihu bihi, kan begitu. Wa ammal mayyitul jair yastarihu bihi al-bahaim wal asjar wal an'am, wal asjar wal, yastarihu bihi an-nas wal bahaim wal asjar, dhâbuna Nabi. Mon mayyit sè matè jârèya mayyit jhubâ', mayyit sè jahat, sè ghi' la maodi'na jahat, lako alako asak-rosak dhin orèng, bahkan nyakè'è orèng. Yastarihu minhu an-nas wal bahaim wal asjar. Matè, sè laèn bhâkal istirahat. Manossa sè laèn sè biyasa èghângguwân bhâkal ambu ghângguwânna karna la matè sè tokang ghânggu. Sè nomer duwâ', bân-kèbân sè biyasa èghu-ghânggu pas matè bân-sarombân karna sè tokang patè bân-sarombân matè, istirahat kèya bân-kèbân. Al-asjar, kan bhungka'an bisa istirahat kèya dhâbuna Nabi. Gara-gara tokang pogher sè bân-sarombân matè la. Dhâddhi mon mayyit nèka jahat, berarti ketika matè nèka berarti bânnya' sè istirahat. Èngghi manossa sè biyasa èjahatè, sè nomer duwâ' bân-kèbân, nomer tello' kan bhungka'an nèka pangrasa istirahat kèya. Salamet ko' la wa matè wa la bulân cobor wae ko'. Èngghi odi' dâ' karè napa ko' salamet. Nèka dhâbuna Nabi. Jadi, kita itu sudah dalam Islam itu diajarkan bagaimana untuk selalu mewaspadai melakukan hal-hal yang bisa melukai makhluk, sesama makhluk, baik manusia maupun hewan, ataupun kemudian tumbuh-tumbuhan dan pohon-pohonan dan lain sebagainya tanpa alasan yang dibenarkan secara syar'i. Ghânèka. Ghânèka termasuk nasehat. Mon orèng ghulâ bân sampèyan terro dhâddhi orèng wali, terro dâpa' ka ajunanèpon Allah, di samping atobhât dâri perbuatan haram, maksiat sè rajâ, dhusa rajâ, atobhât dâri maksiat sè kènè', dhusa kènè'. Marè ghânèka atobhât dâri parkara-parkara sè mobah, sè kèngèng jhâ' nya'-bânnya' alako. Essè'èn kalabân sè bhâghus, tekka' alako mobah, niyataghi sè bhâghus. Nomer tello' èngghi dhâbuna Imam Nawawi, tè-ngatè, waspada dâri nyakè'è orèng laèn otabâ makhluk sè laèn. Di antaranya èngghi kèbân bân bu-tombuwân jhâ' bân-sarombân. Bahkan bâdâ orèng nèka maso' naraka gara-gara napa èngghi ghun ngala' carang lèbât è pèngghir sabâna orèng, lèbât tanana orèng, bah, ghighina sakè' gara-gara bâdâ karèn kakanan sè nyelkèt, bah, ngala' motel carang apa èghâbây anu nèko rowa. Ghâbây kè'-congkè'en, kèsel kè' kakanan ghighi ghâruwa. Maso' naraka. Gara-gara ta' izin. Duh, bro, iyâ ghânèka berarti. Berarti sè nantowaghi nèka Allah. Bânnè ghun polana abâ' nèka mapaddhâng bhâghus è ajunanna manossa nèka pas abâ' maso' sowarghâ ta' itu. Sè nantowaghi bhâghus Allah. Nah, pon. Wa qala aidan, bân adhâbu bhâsana al-Imam Sahal, Imam Sahal, aidan halè polè. Fa usuluna, maka dhinèng dhâsar-dhâsarra bhâdhân kaulâ sadhâjâ èngghi tasawuf, ilmu tasawuf bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sab'atun èngghi ka'dinto pètto'. Dasar-dasar kita sufi itu tujuh. Ngangghuy dhâddhi orèng sufi, sar-dhâsarra tujuh. Sè partama bâdâ pètto', at-tamassuk bi kitabillah, akategghu'ân kalabân kètab Allah Al-Qur'an. Dhâddhi mon orèng ngako wali bân sufi, nèka mesthèna Jhâlân nèka napa sesuai dengan ketentuan Qur'an. Mon bâdâ sè la maèlap ta' padâ bân Qur'an. Can Qur'an zina haram, pas bân-srombâna zina kènè, pas èangghep wali, la adâ' sè bânnè. Otabâ ngèco' bân-srombân, padahal ngèco' neng Qur'an haram. Nah, berarti kan ta' tamassuk bi kitabillah. Padahal dhâbuna Imam Sahal, usuluna sab'ah. Tamassuk bi kitabillah. Wal iqtida'u bi sayyidina Rasulillah, bân ngèrèng dâ' katowana bhâdhân kaulâ Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng lalampan Ghustè Kanjeng Nabi. Ya, ta' kodhu kakabbhi samampun. Jhâ' Nabi dâ' nèka dhâbu, "Ma amartukum minhu, ma nahaitukum minhu, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, wa ma amartukum minhu fa'tu minhu, wa ma amartukum fa'tu minhu mastata'tum," dhâbuna Nabi. "Ma nahaitukum anhu fajtanibu," apa sè èlarang bi' engko', dhâbuna Nabi, ya jhâuwin. "Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum." Bân apa sè èsoro sèngko', dhâbuna Nabi, ya lakonè samampuna. Mon sè èlarang, ro jhâuwin tadâ' samampuna, dhâbuna Nabi. Sekuat tenaga. Mon sè èpakon bi' Nabi, berarti soro lakonè samampuna. "Fa'tu minhu mastata'tum," samampuna. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mon terro dhâddhi orèng wali, ngèrèng lalampan Ghustè Kanjeng Nabi. Walaupun tidak seluruhnya, mon pas seluruhnya malarat, Nabi nèka keluarga lebih dari sèttong. Keluarga lebih dari sèttong, penthong. Jhâ' cem-macem. Waduh, durung kettongan. Kèng ghun bânnya' cèdhân dhâbu-dhâbu, kèyaè-kèyaè nèka madhâbu, abinè duwâ' nèka jhâ' pas ngoca' ngèrèng lalampan Ghustè Kanjeng Nabi, napso. Kè Maimun Zubir, Allahumma yarham, pernah neng video madhâbu, nambah bojho iku, jangan bilang itu, anu apa, nerusaken, apa can, lalampan Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' ngoca' nerrossaghi lalampan Ghustè, ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi. Itu syahwat. Nabi Muhammad nèka cè' menikah lebih dari sèttong kèng èpakon bi' Allah, bânnè kèng polana salah satu bânnè-binè cangkem tajem pas langsung èkabin. Nah, bânnè padâ nèka kèng èpakon bi' Allah kassa' andi' tojjhuwân syar'i. Nah, Siti Khadijah, lu-ghâllun Siti Khadijah janda, cè' omor 40, kèng raddhinna ta' kapra. Bânnè ghun urusan sataddin soghi. Lu ma' èpakabin, ma' èpakon kabin ka Rasulullah bi' Allah nèka tojjhuwânna Nabi bâktona adâkwah malè andi' biaya. Nah, karena dakwah juga butuh biaya. Soro ngabin Siti Aisyah, Siti Aisyah perawan dhingking pottrana Abu Bakar. Abu Bakar nèka orèng sè terhormat. Abu Bakar nèka orèng sè terhormat, jhâ' sakèng mangkèn kèyaè, bânnya' santrèna. Dhâddhi mon ngabin nèng bânnè ghun kèyaèna dhâddhi kèyaè, bân santrèna kennèng, bânnè ghun nèng, bân santrèna, bân pondhughâ kennèng, bân bil-mobil kan. Kan dâ' nèka nèka. Lah, èngghi. Si Nabi nèka, coma pon nambâ binè nèka pas ngoca' ngèrèng lalampan Ghustè Kanjeng Nabi. Napsona ta' buwâ kènè rajâ. Rajâ kènè. Nabi koro akabin kèng karna andi' tojjhuwân syar'i bân èpakon bi' Allah sadhâjâ. Nah, dhâddhi orèng sè terro wali, terro semma' ka ajunanèpon Allah, ngèrèng lalampan Ghustè Kanjeng Nabi. Karna Nabi nèka adhâbu, napa èngghi, dilestarikan dhâbuna Nabi bi' Allah è dâlem Al-Qur'an, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Ngoca' bân Muhammad kabâlâ ka ommat, mon bâ'na bâkal kabbhi rè ta' ommat senneng dâ' ka Allah, fattabi'uni, kodhu noro' sèngko', dhâbuna Nabi. Nèka dhâbuna Allah, nèka kèng, èngghi dhâbuna Nabi, kèng bi' Allah èpakonnaghi ka Nabi ro kabâlâ ka ommat. Dhâddhi Nabi nèka orèng dâlem jhâ' sangèng. Minadh dhalimin, orèng dâlem maksudnya ordal, orang dalam. Dhâddhi mon kaulâ bân sampèyan ngoca' senneng ka Allah, pas ta' ngèrèng lalampan Ghustè Kanjeng Nabi, berarti palsu. Wa aklil harami bân adhâ'âr parkara halal. Wa aklul harami bân nomer tello' adhâ'âr parkara halal. Wajtinabul ma'asi nomer empa' ajhâuwin kamaksiatan. Wa taubatu bân nomer lèma' tobat. Wa adaul huquqi bân nomer ennem alaksana'aghi bânnya'-bânnya' hak. Nomer pètto' wa kafful adza bân nahan nyakè'è otabâ nahan aganggu. Ta' agangguwân orèng. Nèka lalampan Ghustè, termasuk syarat dhâddhi orèng wali. Bâdâ orèng ngako wali, tapè asar-asaran, abâ'-jhubâ'aghi orèng, misal bâkto bâdâ tamoy ya, acarèta orèng laèn, pas èbâ'-jhubâ'aghi, polana adâ' keramat bân abâ'na, pas, tapè arowa iyâ padâ keramat, kèng anu, kèng anu, lah, ini berarti ta' cokop dhâddhi wali, jadi berarti. Ètemmo la berarti la. Ini ta' bisa, kafful adza ini termasuk hukum mutlak dalam tradisi tasawuf yang menjadi dasar-dasar sufi. Dhâbuna, nah, Imam Sahal. Wa huwa bân dhinèng ka'dissa' kafful adza ala nau'aini ka'dinto atas dua macam. Ahaduhuma dhinèng sala sèttongnga kaduwâna kaffu adzal jarihil dhahirati èngghi ka'dinto nahan nyakè'èn al jawarihi bânnya'-bânnya' anggota al-dhahirati sè nampa'. Dhâddhi, nahan nyakè'èn ini kan bâdâ dua, bâdâ nahan nyakè'èn luar, ka bhâdhân luar, tsanihima dhinèng nomer duwâ'ân kaduwâna nau'ain, kafful qalbi ka'dinto nyegghâ atè, nahan atè amma dâri bhârâng yahturu sè terlintas. Ya, yahturu sè akarettek ponapa atè fihi è dhâlemma min su'idzanni dâri jhubâ'ân panyangka binnasi kalabân manossa. Sè nomer dua, dhâddhi nyakè'èn, nyegghâ abâ' dâri nyakè'èn orèng laèn nèka bâdâ dua macemma. Nyakè'èn secara dhahir, nobi, alokaèn, aberri' panyakèt, nyèhèr, dan lain sebagainya. Èngghi sè nomer dua berarti nyegghâ abâ' dâri nyakè'èn atèna. Ajhubâ' panyangka, otabâ kemudian ngala' perasaanna, dan lain sebagainya. Nèka termasuk anu, ghânèka kodhu ditahan, mon terro orèng ghânèka terro dâpa' ka Allah, bân terro dhâddhi orèng sè wali. Fa innahu minas sumumil qatilati, fa innahu karna saongghuna al-madzkur min kafful qalbi, madzkur min ma yakhturu fihi min su'idzanni bin nas, min sumumil qatilati, ka'dinto satengnga dâri bânnya'-bânnya' racon sè matè'èn. Wala yash'uru bân ta' bhâkal arassa bihi, apangrasa bihi kalabân ma yakhturu fihi kullu ahadin, pasèra sabbhân-sabbhân sèttong orèng. La siyama, terutama su'adzanni, terutama jhubâ'ân panyangka bil auliya'i kalabân bânnya'-bânnya' para wali wal ulama'i bân ulama. Èngghi ghânèka. Su'udzon nèka bahaya nèka. Wa hamalatil Qur'ani bân orèng-orèng sè hafal Qur'an. Hamilun, hamilani, hamiluna, wa hummalun, wa hummalun, wa hamalatun. Wa fi wasiyati Sayyidi Ali ibni Wafa. Bân ka'dinto è dhâlem wasiyat Sayyidi Ali ibni Wafa. Rahimah, moghâ-moghâ bellas dâ' ka Sayyidi Ali ibni Wafa, Allahu, pasèra Allah Ta'ala. Napa wasiyatta? Iyyakum ayyuhal muriduna an taqa'u fi haqqi ahadin min aqrani syaikhikum. Iyyakum, ajhâuwân bân kakabbhi, ai ittaqu, au ihdaru. Anèka tahdzir mon can neng èlmo nahwu nèka. Mon alaikum berarti kassa' ighra. Iyyakum, ajhâuwân bân kakabbhi sampèyan kakabbhi ayyuhal muridun, orèng-orèng sè akarep dâ' ka Allah. Ajhâuwân an taqa'u, dâ' kodhu tèbâ bân kakabbhi sampèyan kakabbhi fi haqqi ahadin, è dhâlem ha'an sèttong orèng min aqrani syaikhikum, dâri bânnya'-bânnya' tarètanna otabâ kancana ghuruna sampèyan kakabbhi. Mon bâdâ ghurun ghulâ bân sampèyan kakabbhi, kassa', mon bâdâ kancana ghurun ghulâ bân sampèyan kakabbhi, kassa' padâ kodhu hormatèn. Mon ghulâ bân sampèyan ngormat ka ghuru, ka kancana ghuru bân ghulâ bân sampèyan kodhu ngormatèn kabbhi. Fa inna luhumal auliya'i, karna songkona bânnya'-bânnya' dâging para wali sammun ka'dinto racon. Maksodda racon, karna bâbâjâ. Misalla Ji Nopil wali, kancana bâ'ân, Non, kancana, ano, sè laèn nèka. Pas, ano, jhâ' la akrab kanca kelem neng-sennengnga jhâ' mola, pas bâ'ân pas èsakè'èn. Ji Nopil kan noro' tasiyal kèya sè wali. Wo, kassa' bisa nyalaka'èn, tolan ghâruwa. Aberri' tola, anapa marèng wali nèka koca' aberri' tola? Karna luhumal auliya sammun. Karna dâgingnga para wali nèka padâ bân racon. Mematikan. Kèyaè, ghuru ghulâ bân sampèyan kassa'. Ampon. Jhâ' bân-srombân kassa', ta' alabân kassa'. Bânnè lodâng. Pangèran sè bhâkal alabânnaghi. Nah, Pangèran, "Man ada li waliyan," dhâbuna Allah neng hadis qudsi, "faqad adantuhu bil harbi." Sapa orèng sè amosoèn walina sèngko', maka engko' berarti èpanggil bi' orèng jârèya. Nah, kan dâ' nèka, maka engko' ngidinin ka wali jârèya kaangghuy aperrang. Berarti ya padâ, walina sè èsakè'èn ta' males, tapè Allah sè males. Nah, ghânèka, dhâddhi mon kèyaè, ustad, ghuru, sakènè' apapun ghuruna, samandhâp apapun pangataowanna ghuru, tapè ghuru ghânèka ghi' padâ, karna ghuru nèka maso' wali ghi. Ghulâ bân sampèyan, karna dâgingnga kassa' aghândhu' racon. Dhâddhi mon ghulâ bân sampèyan nèka pangghâng-pangghâng ghu' ka ghuru, bisa saja nolaèn teka ghuru nèka berarti ta' males. "Walau lam yu'akhidzukum," bân sanajjhân ta' males, ta' nyèksa pasèra al-auliya kum dâ' ka sampèyan kakabbhi. Nèka maksod. Wa iyyakum, bân ajhâuwâna sampèyan kakabbhi, summa iyyakum, maka karè ajhâuwâna sampèyan kakabbhi minal istihanati, dhâri ngèdhingngaghi, biwaibati ahadin, neng è tadâ'ân sèttong orèng. Kalabân, bânnè, minal istihanati, dhâri ngèdhingngaghi, biwaibati ahadin, kalabân awibâ sèttong orèng, walau lam tablughu tilkal wibatu, bân sanajjân ta' dâpa' hu dâ' ka ahad, tilkal wibatu, ponapa rasanin ka'dissa', ala bal khafu, padâ tako' mereka, minha, dhâri wiba, aksar, bal khafu, dhâ' nèka ghi, bal khafu, lama nèka, bal bâli, khafu, tako' sampèyan kakabbhi, minha, dhâri al-wiba, aksar, dâ' kalangkong bânnya', mimma, dhâri bhârâng, takhafuna, sè tako' sampèyan kakabbhi. Dhâddhi polè termasuk sala sèttong wasiyatta Ali bin Wafa, nèka Imam Sayyidi Ali bin Wafa, èngghi sènga' mon ka rèng wali otabâ ka kèyaè, ka ghuru, jhâ' bân-srombân, karna dhâghing kassa' ghândhu' racon, maksodda bâdâ nolaèn, Allah sè bhâkal males. Kadhi dhâbuna Allah dalam hadis qudsi ghellâ', "Man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi." Jhughân, sènga' mon teppa'na mèsalla ta-santai, jhâ' awibâ'ân orèng, jhâ' arasanan orèng, sanaos wibâ ghânèka ta' dâpa' ka orèng. Karna ponapa? Iyâ, dhâddhi kodhu tè-ngatè. Ghânèka menjadi bagian daripada syarat kaulâ bân sampèyan bisa dâpa' ka Allah. Aksar, dâ' kalangkong bânnya', mimma, dhâri bhârâng, takhafuna, sè tako' bâ'na kakabbhi, idza balawat, lamon dâpa' ponapa wibahu dâ' ka ahad. Fa innahu, karna saongghuna ahad, waliyahullahu ta'ala. Fa innahu, karna saongghuna ahad, waliya, ka'dinto ngobâsanin otabâ ngurus hu dâ' ka ahad, Allah, bhâsana Allah Ta'ala. Dhika. Di prinsipnya tasawuf itu, tahu atau tidak tahu orang lain, jangan kita suka menyakiti dan punya prasangka jelek, ta' ollè aganggu, ta' ollè nyakè'è orèng laèn, apa polè ghuru, ustad, sè molja'an bân abâ'. Anapa polana? Karena mereka, dhâghing mereka aghândhu' racon. Maksudnya, Allah sè bhâkal males. Nah, mon dhâbuna Ali bin Wafa nèka berarti, fa innahu waliyahullahu ta'ala, karena Allah sè bhâkal ngurusin. Ta' bângal males dhibi', Allah sè bhâkal malessaghi. Mangkana pas bâdâ bahasa, enga' ya mè' bâles bâ' bilâ. Bi' sè sèttong, bi' Allah. Fa'lam, maka onèng sampèyan, dzalika, dâ' ka ka'dissa' penjelasan, ya akhi, o tarètan bhâdhân kaulâ. Wahdhar aidan min akli ghairil halal, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman, lagghu' malem libur. Dengan netizen.